I aso lua o vaiaso taitasi. E fiafia lou faatasi mai le Afioga Galumalemana Tumalevao TP o Tagavaia o le sui o le Radio Samoa. Ia, se i tau talatala laitiiti ma faamanino nai vaega taua ese mai nai o le tatou tala mai Samoa pei ona faafofoga atu i lenei taeao. Ou te iloa i se isi tala lata mai i le tulaga o lo o i ai lea aafiaga o le atunuu i le Koviti. Ia lea la faamanino mai le Afioga Galumalemana lenei taeao. Faafetai mo le faamanino mai i le taimi lenei taeao. Le Afioga Galumalemana, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu Tavai ma Janine, faapea foi le mamalu o le tatou atunuu, faamalo foi le soifua maua. Malo faafetai mo lenei taeao. Se aumai se tala lata mai faamolemole, ou te iloa na na ua i ai nai faamatalaga lata mai lava na faatoa maua foi e lau Afioga i lenei taimi o le taeao i le tulaga o i ai le aafiaga o le atunuu i le Koviti. Faafetai. Ia, o lea faatoa, masalo po o le 5 minute talu ai lea na faatoa taunuu mai ai ia le tala lata mai foi i le tulaga i le pipisi o le faamai. Lea la ua faamauina i le taimi nei, talu mai le 24 itula ua tuanai, 129 i latou gasegase fou o lea ua faamauina. Ona maua ai lea o le aofaiga atoa mai le 129 lea, o le 1493 e tuuaofaiga atoa. Mai le aofaiga lena, o le 1330 o tagata foi ia o lea e tumau pea ona aafia i le siama. I lau la tau galue atu i le eseesega o le 1493 ma le 1330, ona uiga e foliga mai e 163 ia gasegase foi nei ua manuia, po o la ua recover. O le 97% o a foi o tagata ua aafia, e toatele lava o lea e alaala i Upolu. Na o le 3% o i latou ua aafia, ia o le motu i Salafai. O lea foi ua maua mai i le lipoti lata mai lenei, o lea ua amata ona faatupulaia le numera o tagata mai le matutua 35 i le 55 tausaga o le soifua ua aafia i le siama o le faamai. O le isi la suiga fou lena o lea ua matau atu i le lipoti fou lea faatoa taunuu mai. O tatou motu o Manono ma Apolima, o lo o faapea mai lava o lo o tumau ona leai se isi o aafia i le faamai. O Savaii la i le taimi nei lea ua faamauina e i ai le siitaga lea ua 42 i latou ua aafia, 42. Upolu e 1451. E 1451. O faamaumauga la na o fuainumera o lea ua maua mai le lipoti lata mai lea faatoa taunuu i le tulaga o lo o i ai ia le faamai ma i latou foi ua aafia. O taeao ma le Aso Faraile lea o le a amata faagasolo ai ia tuiga foi lea o le a faagasolo i tua i itumalo, ma o le a faaaoga ai ia tulaga foi nei i nisi o faleaoga tulaga lua i nuu ma afioaga e agai ai le atunuu e fai ai a latou, e le gata o suega, ia ae fai ai foi mo latou tui, aemaise lava i latou e le i maea tui e lua, ia ma le tui faaopoopo po o le booster. O le tulaga la lena o lea ua faagasolo ai ma le fuafuaga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina po o le isi 5 vaiaso o lumanai nei, tatau ona oo atu i ai ua faatino tulaga uma nei, tui e manaomia e faamaea, ia aemaise lava le tuiga o nai o tatou alo ma fanau mai le 5 i le 11 tausaga le matua. O se tala fiafia mai Savaii talu mai le faaiuga o le vaiaso, o lea ua maualuga lava le numera o i latou o fanau i Savaii, 7000 pe a, lea ua maea o latou tui muamua, ia ae manaomia lava le tui lona lua. Aua o le tulaga lena e le gata o lea e toatele ua vave ona fai tui muamua, ia ae i ai foi le 4 vaiaso foi lele se i maea le tui muamua, ia ona fai lea o le tui lona lua. O lona uiga o le isi foi galuega lena o lea e faamalumalu mai, a o faagasolo ai pea ia tuiga ia ma puipuiga o le tatou atunuu. Malo, malo. Galumalemana, o lea ou te iloa le tou fonotaga ma le Komiti lea mo Faalavelave Faafuasei ananafi. Lea na ou te iloa na e fesiligia le ia motu ia o Manono Tai ma Apolima Tai. Ou te iloa e le i ai ma nisi ua faia tui i vaega ia, a o lea o lo o molimauina o lo o saogalemu latou. O le sao lea faamolemole, Galumalemana? Ia, sao lelei Tavai, pei o le mafuaaga foi lena o le fesili i le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega. Ona talu lava na aumai lipoti nei, ia o lo o faapea mai lava o lo o tumau ona leai nisi e aafia i tatou motu o Manono ma Apolima Tai. Ia o lea la ua tali ia le Sui Faatonu Sili, e le o i ai nisi o agai ai i motu ia i le taimi lenei. Ia ou te iloa o le tulaga foi lenei o le puipuiga. Ia, o lea foi e faapea se i ai se taimi o le a oo atu ai le galuega o le tuiga i motu. Ia ona faapena lea ona taumafai foi la e faatino ai loa ma suega pe o aafia nisi, ia pe o lo o tumau pea ona leai se isi o aafia. Ia, o vaega uma ia sa tatau ona faamatalatala lelei mai mo le tatou iloa ma le silafia. Aua a faapea o lea e faapea mai o lo o tumau pea, leai nisi o aafia i le faamai, o lona uiga la ua uma ona faia latou test. Ae o le tulaga la lea ua aumai i le finagalo o le Sui Faatonu Sili, e le i oo i ai le galuega lena. Ia ae o le a tatou talia po o afea e oo atu ai ia le auaunaga lenei i le tatou motu o Apolima ma Manono-tai. O le a lau silasila nei i le aafiaga o tagata lautele o Samoa i le lockdowns o lo o faagasolo a le Malo faamolemole a Galuema? Faafetai. Ia, o le aafiaga tele lava lea e i ai o le ona o le le toe mafai ona toe feoai tagata i tulaga sa masani ai. O lea foi ua i ai lava aiaiga o aso e tatala ai ia pisinisi ma auaunaga manaomia, ia ma aso foi e tapunia ai. Le isi aafiaga lea e i ai, ia ua silafia foi le tatou atunuu e ese le lolotu o lenei atunuu. Masalo Samoa le atunuu lolotu, ua leai ni lotu i le Aso Sa. Ua i ai foi e ua sa'i o latou finagalo foi lenei i le tulaga lea ua le maua ai ni sauniga lotu foi i le Aso Sa. Ia, la e mafai lava ona fai le lotu o le tagata ia i lona laoa ma lona maota. Ia, o lo o faaaoga foi e nisi ekalesia fesootaiga faaonaponei, ia, e fai ai le lotu, ia, ae tapuai atu i aiga. Ia, o le isi vaega na o aafiaga. O isi aafiaga, o tulaga la lea i tupe maua, aua e silafia foi, seivagana la tagata faigaluega a le Malo, o la e malolo galuega i le toatele, ia, a o la e maua lava le totogi. O lea foi e faatino mai nisi o auaunaga a Matagaluega Faalapotopotoga a le Malo e faaaoga ai fesootaiga televavave. Taoto mai la i tulaga i pisinisi tumaoti, aua o lea ua manino le tulaga lea, seivagana tagata faigaluega ia e omai i auaunaga ia e tatala, o la e faigaluega. Ou te iloa foi e le o omai uma. O la e vavae ese le isi vaega toatele o le aufaigaluega. Ia, o le mea la lena e taatia i o i latou pulea pisinisi, ia pe maua nai seleni fesoasoani ai foi i nai tagata ia ua le omai e faigaluega. Aua e le o i ai foi se fuafuaga faapea a faapea ua taofia uma galuega ma tapunia le atunuu ona o puipuiga o le faamai. I latou la e galulue i auaunaga nei o pisinisi tumaoti ua le agai i galuega, ma muta ai le itula foi lea e totogi ai. Ia, e maua atu sina fesoasoani mai se isi vaipanoa i le tulaga foi lea ia maua pea le seleni aua ia le faatau ai o taumafa ma isi vaega manaomia. O le isi aafiaga lea ou te iloa, o nai aiga nei e pei e faalagolago i a latou pisinisi laiti. Si vaega ia faatau savali apainu, ua faasa ona toe faia na pisinisi. Si vaega lea e faatau a latou taumafa foi nei masani o pei o kokoesi, sanuisi, faatau solo i maketi foi ia i autafa o le auala, ia ma nofoaga foi masani ona maua ai lena tautua. Ua le o faatagaina. Afai la o le aiga foi lenei, le pau lava lea o le alagatupe lea sa faamoemoe i ai e leai se isi e faigaluega. Ia ua leai se tupe o toe maua i le taimi lenei e maua ai se suka. Ia o se kope, ia o le falaoa. Ia o tasi la na aafiaga tele i le tulaga lea ua i ai. O nai tagata faapena e leai lava se isi e faigaluega o le latou pisinisi laitiiti lea lea e faamoemoe maua ai le tupe aua le tausiga o aso uma. O isi aafiaga tele na. Ia atonu o nai vaega na o lea ou te matauina e au ia i le taimi lenei, o lea ua tulai mai aafiaga ia, ia ona o tulaga foi o puipuiga. Ae ou te iloa foi la e nofo silafia e i latou nei. E tatau ona nonofo aua e mataofia mea nei aua leaga a agai pea faaauau, ia e saga pipisi ai lava le faamai. Galuemala le isi vaega aotai i le tulaga lea o aafiaga foi lele, ou te iloa la e tamau lava le komiti lea mo faalavelave faafuasei i maliu foi nei a tatou oo loa talanoa loa i le tulaga o maliu, e leai se taimi sili ona potopoto ai aiga, po o fea lava, po o Savaii, po o Upolu i taimi faapea. Ae pei e foliga mai lau faalogo atu i le tou fonotaga ananafi, e le o suia ai lava le tulaga o i ai aiaiga o le lockdown i Samoa. Galuemala. Faafetai, ioe, o le mea foi lena sa fia tulituliloa ai lava le talatala lea ua talatala ai nei le mafai ona feoai mai Upolu ma o atu foi ia omai Savaii i maliu. Aua o lea faatoa falelauasi maliu pe a tatala auaunaga masani i aso na. O lea foi la ua aumai le aiaiga, sa so 10 lava tagata e auai i le lafuaina foi o se tino maliu i luga o le tuugamau, ia ma le failotu. I lona uiga na o le 11. O le tulaga la lea ua feoai ai nei, ia o lea ua faapea mai, na o tō tino moni o le ua maliu, e mafai ona malaga. Aemaise lava la, ia, po o le faletua, po o le tausi, o le ua maliu, ia po o le toalua foi o le ua maliu, e mafai ona malaga, ia atonu e faaopoopo atu ai ma tamaiti, aua e taua tele le i ai o tamaiti i toe sauniga. O le tulaga foi lea pei e maua mai le finagalo o le Taitaifono o le Komiti, me se a faapea o la sa faigaluega pe la sa nofo le toeaina i Savaii ae nofo atu le loomatua i inei. Ia la e tau mai ua fano le soifua o le toeaina foi i Savaii. Ia e fia alu le loomatua ma tamaiti e o e auai i le toe sauniga. Ia o le tulaga la foi lele lea e fai atu ai aua e le iloa po o fea e fua i ai le aofaiga o le toasefulu ma le failotu i luga o le tugamau. Aua afai la o le ulugalii e toalima le fanau, ia faaopoopo i ai ma le tinā lea e fia o, ia e ese ai la tagata o le aiga o le toeaina la e i ai o le latou aiga lea e nofo ai i Savaii, e le foi fia i ai i le tugamau. O vaega na o faigata foi ona fetuutuunai ai le numera lea e aumai. Ia ae atonu lava o le faaiuga a le Komiti lea ua ave faafautuaga ma aumai ai le finagalo o le Kapeneta. Ia o lo o fua lava i le tulaga foi o le silasila a fomai, o lo o mataituina le pipisi o le faamai i le tulaga foi lea i le malupuipuia pea o le soifua ma le ola o le tatou atunuu. Ok, lelei. Na matou faalogologo ananafi i lua talanoaga ma si ma le fafine o si toeaina lea i Poutasi foi lele i le fiafia i le tulaga na i ai ma handle ai le oo atu o le gasegase o si ona tama. O lea e pei e foliga mai fai mai le Komiti lea mo faalavelave faafuasei, o la e i ai lava ia designated area o i ina e mapu i ai latou ma fai latou togafitiga ina ia aua ne i i ai se isi e positive pe mai e oo i totonu o le falemai. Ou te iloa o le latou mau lea, a o le a lau silasila i lea mataupu faamolemole? Ia, faafetai ua le faafetai Tavai o lea faatoa maua mai le finagalo o le sui faatonu sili i le vala lea i Poutasi i le falemai faaitumalo o i ai. Ia ma le tulaga foi lea sa silasila foi ma maimoa le lalolagi ma le tatou atunuu i ata sa pueina foi e le alo tamaitai o le tama matua. Ia ma tuu mai i luga o le api o foliga, o le a na tatou vaavaai atu. Ia o lo o faapena ona saofai mai le tama matua i le nofoa i tafatafa o le tamai fale foi lenei leoleo. Ia ma le masini la e faasaga mai foliga o la e fai lana masini manava. Ia o lea e faapea mai le sui faatonu sili, e leai ni tulaga faapena ina ua ia fesiligia foi ia i latou o galulue ai i le falemai faaitumalo. O lea foi la ua aumai le faamatalaga lea e pei e fou i lau faalogo. O la ua uma ona fai fuafuaga i falemai faaitumalo a o atu tagata foi nei ae sue atu e aafia le siama. Ona tuu lea i faleie ia i fafo mai o le falemai e le ave i totonu. Ona o puipuiga o tagata la e taofia ai foi ma i latou o galulue ai i totonu o le falemai. Ia ma fai ai togafitiga i faleie. Ia ma faapena ona toe foi i le fale foi lea e faanofoesea ai. Aua o le tele lava o gasegase ia i lau matau atu o lea faatoa savali le lua vaiaso talu ona tapunia le tatou atunuu. E le o i ai se gasegase foi le o i ai ni auga tuga tele. O pei lava na ona aafia i le siama, ia a o la e malosi. Ia atonu la e ese se ata o le a tatou vaavaai ai i se taimi. Pe a faapea e i ai ni gasegase ua tuga tele aafiaga e pei ona tatou vaavaai atu foi i isi atunuu. E le tatau la ona fai ai le tulaga lea aua e tatau ona ave i nofoaga foi nei e taofia ai, ia ma faatino ai togafitiga. Malo, faafetai. A o le i oo i le ta vaega mulimuli faamolemole, o a mai le, o lea tau fou foi i le matou faalogologo atu le mea lea tupu mai Paguta i Tanumalala, o le a se vaega lata mai lea tulaga faamolemole? Ia faafetai. Atonu foi e faateia ai foi le aso ananafi a o faagasolo foi ia tulaga i nisi o fuafuaga masani o le tatou atunuu. I le aumai foi o le tala i luga o upega tafailagi ua faapena ona sosola pagota ma le falepuipui. Ia, a o lea la na sailiili atu anapo i le sui komisina foi o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, o lea faapea mai e leai sa ua talepe pagota ia le loka o faitotoa e 200. Ia ma omai ai i fafo. Ia ona omai loa lea ua faatau tutū i leoleo la ua tutū mai e taofi le latou gaoioiga lea e fai e taumafai e sosola. E faafetaia la aua o lea na faanatinati atu lava le feei foi o sailini o taavale a leoleo ma agai i Tanumalala. Ia ma taumafai e fesoasoani i leoleo o le falepuipui. Ia ma e taunuu atu i le faamatalaga mai a le sui komisina. O lo o i totonu pea o le lotoa atoa lea ua maualuga lava le pa lea ua sio ai ma uaea maamae foi nei ua pito i e le o o i tua ia le au nofosala. Ia ma o le tulaga lelei lena, a o la la e faatino le suesuega i le taimi lenei i le saunoaga mai a le sui komisina. Se i tau saili po o le a le mafuaaga ua tupu ai lea faaletonu. Po o i ai se mea o le fiafia ai i latou foi na faatinoa, ia ma pagota foi na omai ai i fafo. Ia, a o le a le mafuaaga? Aua o lea e matau atu foi i puipuiga o le atunuu, o lea ua le toe faatagaina aiga ona o e asi o latou tagata ia tuli faasalaga. Ia, ae te matau mai foi Tavai ma le faafogafoga a le atunuu, e pei o asiga ia o lo o maua ai foi e o lo o tuli faasalaga, e avanoa e feiloai ai foi ma talanoa ma fesili po o a mai le aiga. Ia, aua foi e le mafai ona ave i totonu ni telefoni feaveai ma isi vaega faapena. O lea foi ou te iloa, o asiga ia, o lea e maua ai e nai tagata nei e tuli faasalaga, ia, mea foi ia e manaomia i aso uma, ia, o le tapaa, o sina tupe, ia, aua o tupe ia e i a latou fuafuaga foi i totonu o le toese e manaomia ai nai a latou seleni e faaaoga i ai. E te iloa foi la i ai le faleoloa foi o le toese e faapena ona maua ai taumafa. Ia ou te le iloa la i isi vaega ia pei o tapaa, o fasimoli, vaeane le faafofoga a le atunuu po o maua ai. Aua ou te iloa o isi mea ia masalo po o ni tulaga faapena ua o lea ua alu le lua vaiaso o le toe asiasi atu ia aiga. Ia atonu ia ae o le a tatou talia po o le a le taunuuga o le suesuega e iloa tonu ai le auala paipa vaeane le atunuu. O lea e fai mai le isi comment i luga o le tatou Facebook, masalo na fia ifo ngai paungā e faatali le taunuu atu o le taitai o le Itu Agai na faaolatia atu i fanua. Ia, faafetai, faafetai ua e afea le vaega lea Tavai. Ia, faafetai o lea ua taunuu manuia mai foi ia le taitai o le la foi Vaega Faaupufai ma o se tasi foi o taitai iloga o le tatou atunuu sa sii gasegase atu. Na foi ua malaga mai ma nisi foi o Minisita o le Malo sa agai atu foi mo nai siaki faafomai, ia ma nisi mataupu faale-Malo i Niu Sila. Ia faafetai o lea ua faaolatia mai, ia o la foi la ua faanofoesea. Tatou talia foi le aso e faapena ona maea ai ia le faanofoesea, ia ae toe foi atu i aiga ua leva o faatalitali ma tapuai foi ia siigamai. Malo faafetai vaega mulimuli, 20 miliona tālā o le fesoasoani faameaalofa faa-Ausetalia, o fea agai ai lea meaalofa faa-Ausetalia? Tele, tele le fesoaai lea Ausetalia. Aua a fua i le 20 miliona Ausetalia, e 36 miliona ma le 700,000 Samoa e maua ai pe a. Ia, o le tupe lea aua o lea ua saunoa le tamaitai Minisita o Tupe, matua fetaui lava foi ma le manaomiaga lea i ai o seleni o le tatou atunuu faatino ai galuega. O le isi la vaega o lea ua vaevae mai e le tamaitai Minisita, o le isi 10 miliona Ausetalia e alu i tulaga foi ia o poloketi ma galuega foi ua uma ona faataoto e tusa o taiala a le Matagaluega o Tupe a le Malo. Ia, o le isi 10 miliona, pei e faasafua i tulaga foi nei i le manaomiaga foi o le tatou atunuu lautele o lo o moomia, pei o polokalame lea o le fausia o fale mo aiga lima vaivai ma maualalo le tamaoaiga. Ia ave foi nisi tupe o fesoasoani i le puipuiga o le tatou atunuu i le faamai Covid. Ia aemaise lava ia le auaunaga pei e foliga mai i le finagalo o le Tamaitai Minisita i tulaga i totogi ma alauli, ia mo tausi soifua ma fomai ma i latou uma o muaau lea e feagai ma le puipuiga o le atunuu. Right. Malo faafetai lau Afioga Galumalemana, malo faafetai le tautua mai lena vaega o le tatou galuega o lenei taeao. Ia, la tatou feiloai i le Aso Faraile pe a aulia, o seki mai le tau lenei taeao. Manaia le tau, ananafi faamalumalu lava toulu nai uaga foi i isi taimi, ia ae tele lava foi ina la, ua le vevela tele. Masalo ai ua alofa mai le la i le pipisi o le faamai i le tatou atunuu. Ae o uiga na o le tau o lo o i ai, ia ae faafetai lava le alofa o le Atua e ui lava na faapena ona lugā lalo foi i tulaga e faatino ai ia puipuiga foi o le atunuu i o latou soifua mai le faamai. Ia, o lo o tapuaaoina pea e le alofa ma le agalelei o le Matai Sili, ia le soifua laulelei amata mai lava i taitai o le tatou Malo seia oo i se o aupito itiiti o Samoa. Malo, faafetai foi mo lenei taeao. Ia, manuia faiva lenei aso Lolo, Galumalemana. Faapena foi lau susuga Tavai faapea le tausala. Tai. Le Afioga Galumalemana Tumanavao, Tipi o Tagavaia le Sua Radio Samoa i Apia.